Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Magora benki ya umwanchi omurigererwe gataseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusino kwegana kwane mnaritko lya uri abere ritorero kigima na mono kwa bergo kwego kya asoko bwati ya imero beronsi gataseni kya Ndizi TV nabo obwansu bwo mugusi kerode ritkone lya Alhamis tariki 15 cyo mutyenyi o gatano na kabere omwaka no wezi kwibere na meronko ebere nene na mangagendreta okorekana imense ya Kenya tinga kingo kwarigania semense amayense ya moiringo ngumenyuna nara yaya twabere togo kwarigania kubatira nabari baito korubaga kiete korwa sitinsinyo goika boniga korene ritangana kegima tigatranya rega tyari nkwariganirite asenchera ereyo gwenge Skiwa babere babwatire no barmanga police station baiguwe kotirero nande mbaye wa extension ya matuko yakabere sermand omoichano magega yo gotoka ku mwana yo mugaitire na korutwa roche motembe chinga kiye bakegerwa babere babekire byara ngeboneka twasoiro bole mibonde bwechinchoke amone chingoko na amanyirenga ngotoira bole kurwe kerenge kamo uchiase kerengo kende ababwatani bekiombe kya kameni yambo kwaro kyogo semere go kwegenderera buyaso bole mimono bole mibwechinchoke. Naomba tu wakati wa mazungumzo ama wakati atakuwa anatengeneza cabinet aweze kuconsider watu wawili katika cabinet, watu ambao wako na ulema. Abantu bale no barema kumugani omurai wense ko bainyoranchi ngakiara bachore abawaziri ase serikali yaye. Ayo mnaenda mango mwancho muligengo kwarigania senchera bene ngumanya senchera ereyo bwikirano gendera tonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News na bwigase website ito na bokya soma wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asubwa mweretra na Everlyne Osero ulia tokubatra na sensemo yimenyerero ni gakoro kwa Lydia Mose na bwigo Sara Mumanyi nero kweneke abuna chibicha neryo yicha wekeire asenchera ya benengo kwargani eriyo tobe togusanga gwikomwe eriyo ekirama yeyense masobo ikiranu toko ya chaka bene korwase county ya Nyamirane ngana yogo ichania awase umuichano bwatete amatemo korwase kinyoro kya Motembe yo toka se ward ya Kimerebunge kitutu masaba magayo kumusiria omwanobo serieta Domas asechinjira chubotukanu asinonya nabo mwana yabaka gutoka roche gaitire goikago kwana kurtwa soroche asensemo ya Kyogoro ase abaga kurusi umubiro yo bago kurusi wasayo na koirwa goika asengendu ya ugembo asagendrete gosebo sobo tukibogendrete go korwa na omugambi bw'ekinseme cyo Robert Mekenya baga kwenekya asinonyana bate babuna abakagero babere bakubekwa byara kubwatkana nege korekyo Robert urwasobo ikano ni otwarganirira umurikito Mildred Momanye Eyemo kurwa sensemo ya Kimirani goire no mwichano maiga yo mwanchobo kubora kurwa enga yae magega yo kuligirwa segeka kieiki agatoka mochari yo gembo sekolengana barwo ni gatoka asoroche gurwanya guta na koirwa sengendu ya ogembo n'abanyanyimbo ba Kyogoro omuryo yani gagotwerera buna omugako yasogete kolende tairana inka buna ere enaro yae egenzo kirerete gochaka kumurigia saa 2 oikire nyumba ekaba saa 1:30 ngake simu karona ake simiyeye egante imutecha ngamanya kwebori ngakiyaba mutecha asenge njogese no murerere nande ngakira egeka
nande nga katire saa 2 iganta imutecha wana kara yaba mutecha nkarara oga kimambi ejere chuma twari kwa na matanga kana baka mwendu ya minto nyatuka kara to ikororo ngamatebye ndugo tlachete igatire takana matanga tochikomoi togaika matanga ngabori baka tikase ni chiaye tiganta intorarora Thomas Nyamo tokaira nagaiga bono togasoa kumurigie yabete moisonde ekara gutigotoka nyaguta agaika nyaguta akanyora nere urusi gwaroro oiruru ogembo mobere no ogembo ori gakinga tebaiga abaisimi kubaminto eserakari kakimambo atesi nyora obwana bwomugakoni korengana musubati omwabonya gusiranigo arenge omoitebere asaburie eserikali kwene kiangonyora bari obwene bwaye omwana ominto mina twakinete nere ntutu atigete chintakana tata na mama bakwete amaye no mwana ominto no mwarororenge nchege ntonda asabe mono eserikali kakito bwate sitonyora obwene bw'omwana ominto nande nere bwekore ntubwationde omugambi bw'enseme yonigo anekiabuna abantu babere abo bakageire kumoitanya gusiranigo babeko byara elyo kwangoya obutuki kamwana kara okomuchuyu gakobeka statement nga gaje kagwitwa abwa sarenge muchuyu abunyakeboye iba basukibwa babere mbabwatire no barimanga police station baiguwe kotirero nande mbaya gwa extension ya matuko yo kabere sermand kera polisi enda takoro uchunguzi yabo nchenga toko saba kwa nenkolina ne abango monto mwetana komo toirari chiko ko kwa uito monto n'abantu bana bamatembeza brocation ko ndabakirembye mono sana soko baba tulifu aso ko beko morembe na komanya lichiko aso utasali ibintu by'abantu bona yo mitatokire asato getaria mochari ya ogembo iye koraka ngaiga itetwe akabogori waganda gatutwari asato getenye guta na wetera aba osiasyo okyogoro omo MC bw'enseme yonigo asabire ebyombe by'obutuki kwangoya obutuki elyo obwene bwanya gusira konyorekana asewe gakire omugambi bw'enseme yongambya asokwane kyabuna ababera abo babekirwe byara chief na baria bakora obutuki bateme sana bakishenga abakoreta mang'ana aya batokire abanyena abana babaminto banyora haki yabo seng'encho omwana oya senkoga igaro yominto ono omwana ominto kabisa nka eka tokonyora ng'ani gaitire encherere yogotutukana nabo ntagete nsabe serikali etobwatesi ngoripota egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Miyamono muriketo Mildred Momanya se oroboti ururikirana utogoskabosionigo abarai au baba wikirana asomuyega bw'amatanga yo kumwenya omworokiwa oyogotebekana kwerusya obugima aso konywe sumo magega yogoitwa n'omugambi meye sublocation ya amabuko yogotoka ime ye wodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Nyariba county ya Kisii nigabara yabo banyara kuyikiria egekorekyo asinonya nabo balira yokogendera gusira eyamateyo namono gusira omwana oyo nyagusira abakagotika magega ngayichanga igangatera tukumasa kena bantu ngabogori kwere amachibo ari amanyina kwane wamange nanego twagorusya nanye nyirararia propaganda yacha mu Buganda bo wabanda Ichuni amonsen pepenese kene kerorekane Buganda mbori ku Rwanda onye Buganda bo kutoka na pade mama boko boko na kyeto rohocha tutike kumaina abantu baito ngabogoria etimeke ngabogoria kaonjo kana chobisi chosi andra utimere yurobere na kori ndibiswa yurobere atomu Nairobi na PCI amachiwo yatiremokere omwana na erori geteri yarakori na erori geteri postmortem muntu wakorata tukakora postmortem I stood there because na atakete manyeke maene mwana taruwareti mwana nda ya mbiyere ya bindete abanyinga krote tinda bindia resu bigatoma the post mortem no ya go koru tumane ngai zete mwana peritoche tu argo puma
abachiba gatomu kisomo tukamitachi kwarera gwatorera twese inje mweshimiwa timwakere tikura eronje tingoet lakini nero mugambi ito nayo ko ikatotuke ko mugambi ito elinde na ito binyo bito bigende biye Osero Paul Sima arati yache binyo bitoma akore mirimo aina asata ketema amatoke mokore tiganda angeri in fact ari gondangeri ayo takonyora gesieri na kwamba abati yenda mutonto agera tukomera ne tawo toche tukomera na karaba toche iganda ke tumweshimiwa Simbarati omwamaiga na ino motebe nga twakire mbiya mono asige torarwe go chaso mucho lakini mwana abo atomo muromo nene ayanda mumroe ngarawo isanire mumroe tabatimo mura ngamba karokari kawara mabati 25 at 30,000 ngamoretera mumroe atagachirwe saiga narara nabaigori togotigana nayo ni gaba bwatani bekyombe kemanyekanite na kaminiambo korwa se sublocation ya Raganka imeye wodi ya Osero ngi akitutu chache South County ya Kisii babere bakugokera gochaka ko murobero botugiye bwe Chinjoke abwatani aboni go babere bakwegenderia se burimi bwe Chingenjo ao gati yabo oburemi bwe Chiombe Chingoko na baigo obusmiki bwe mete asikire nonya na baro kiyogo semeria bugochia kwegenderia buyasenchire moyo kwenyorera engere yera bakonye kwegenderia na baigo gwikirania amagania abo muri keito dipo nasanya noroboti urwasoboime nigo bomogoko munene asaba bwatani bekyombe ya kaminiambo self help group asogo chengira amatunda yoburemi meye kenyoro kyaraganga gati ya barayi baikira nororo no mwe musiewe ward ya Osero Vincent Abuga amona barayi bande kurwa serikali ye county ya Kisii rero twaichega kolonchi barenge p house bataite kujawe tuga Chinjoke na ndine kyombe kiare trebe antamo abangi bakabaye bokwaye kyombe 11 so from 11 cows one at least every member nyorengo riro mogoko monene eronchi yakore kiribuya yemetane ye Chinjoke bona gitugo chaka gutuga Chinjoke echi yasato sina ndato bungaini korengana munato iri kurumaega to kore binte bire binge boneka twasoiro bole mibonde bwe Chinjoke amone chingoko na amanyirenga ngotoira bole kurwe kerenge kamo uchiase kerengo kende chinga kecho nigo bakerekoko okweli ka munenchira yemo yokwegendereria anene asobolemi chinga kibabolia abasae gotasemelia emeremo ya bisiyoka specially timu yiga the Genesis tigatwanjira nenga twensi ntogo isa novice to chicha se field tuchake kwegera skilled courses rini na chichira tokonye at the same time tuweso ya samana yoburimi toto kama vijana ninawahimiza waache kukaa kando kando za barabara huku na kule toise ko gende direction hiyo ntonyare go twara self employment asentu abanyene nonyabo ababwatani bekyombe kyo nigo batogya omurubiro yose bagotebanga nigo bairego kubakinia asa magenderero angwake kama gucha injiri ndiyose ingesa tingesa nje nasimiki kono rero nimanyete kobeka ngoli nasimika chibandu kuchali na kumanyekerege tukore bandu na Eyemo obwoyo ni mateke wangu kyombe gyandu shiria atambe trikorukwa echichinya ono twache tukaye guchinsi ya gachinya chikorukwa chong kakamega tu ono tosmegete ngo nyansi mboraroro ibaga tuare gutari chiombe para gendi paka se bakoruka pometi paka se bakoruka ekogoto na sokire certificate ombwate paka kera bana bakuchikori bate ayo mungina nyogo konyori certificate nkitogo kora abasae boigo baikirana aso musangiro kanoywe nigo bateba okwebwatirania ji sector ao ninchire ya moira bakonye banyare kurwa sechi para nonye na sokorobekana nakifurahia kwa sababu wana umoja na wana ushirikiano katikati ya watu wengine, na nawahimiza wenzangu ambao wako nje kama mimi waje tushirikiane ili tushikane mikono tusogeze Kenya yetu mbele. Mambo ya maandamano yenye vijana tunaweka at least tukiwa mahali hivi tunafanya kazi ama tumejisimamia ile tunaita self employed kama vijana, at least siku kwa siku unapata mahali unapata kitu, kilimo yako inakusaidia. Komenta na yomo konyi bo mugambi gwe sublocation iraganga aseleta Simon nigoboigo abakagusegeta okobo kubumbe bunebi asogosiria obosaria kurwa sebinyoro. Kikundi iki kya Kamenembo self help group kera kyarura tambe for almost 20 years
nyore at least ibikundi binge mune biga sekenyoroine nabo koba no mulembe kiagera imanyete abantu abange bari idol nande ku encourage so many groups chirichirira kanga sub location yase nko gambaga chigendrere chive mna an example chituare example muna kamina self help group raganga sub location tuje tuari bikundi binge mune biga wetania bitano usesitaiga at least nabongonyora kinde bono in a safe place. Winko reporter ya Ndizi TV kurwa sekenyoro kiaraganga ward ya Osero miyebunge ya kitutu cha South irithana nenkoro kwa Dipon asanya Mie mwana umuriketo Dipona sanyase orobo tioruro ikirano umuraiweze Dr. William Samuel Ruto nigagendrete kuboriwa kwene kiabunango bategererare abasae nabo igo kuboriwa kwene kiabunango siriare obokurumi ase chiabisi ega ukogora obokurumi ase chiabisi nyinge na bwerere mechande menge kwene kiwa imense ya Kenya gati abokurobekana ugukugendrete kurawa n'abasae bekegori ya Gen Z ayangorengana n'umuteneneri kurwase ABC yomo seneta bwe county ya Kisi Aserieta Violet Nyanganyi. Mine is to let all our leaders know, led by our president, that we have very resilient people on the ground. Kenyans are very hardworking people. Kenyans are people who, given the support, are able to run this country without a problem. Right now, the problem that we have in the country is just one, Mr. President. Corruption, corruption, and corruption. If only this can be curbed from the top all the way to the bottom, it can really help these kind of groups to grow, to make sure that that their economic statuses are upgraded. And if all these resources can trickle down to the common mwananchi, honestly, all these issues that we have as a country would really just go away. So kindly, Mr. President, wherever you are, listen to your people. And there's only one problem that you need to sort, and that is the problem of corruption. Abarokiwa bari babete bagokoria bya asamate mwamanene ye kirasi 12 KCSE omwako etakurwa seskuru yari yabe abo bare Eyemo 55 nigo baba kwewa ebyewa nabego kuganirwa mayachinga kibakogenda gosoa ase university ao gokwana chinga kicho muyogo yo nigo moroke munene weskuru yari yabe uyo igoro mugeni asereta dio kinyamongo nigabaga koria ira yoko chakwene kyabunango bekaro mukya ase okorora buneskuru yo negendere gokoria byachinga kechoni garuko bore ucha saba iburi kwene kyabunango bwatirana bare ase ogosira masomo ase chiskuru no mujego bagogwekiranwa n'ababwatani ao be sector yetsemi anene kurwase sub county ya Masaba North bakurawa no director wetsemi Gabriel Ogando. My name is Gabriel Ogando. We are here in Riyadh Secondary School. A school we are calling the Mighty Riyadh because of its past performance. So today we are celebrating the Education Day, especially those learners who performed very well. We are taking 185 students to the public universities, and that is part of what we are celebrating today. We've gone ahead to bring a new principal, Bwana Duke Nyamongo. na Eyemo wana 185 banyora kwa straight to university ndimo igo twegerera ya sawo to saba ana kwa gago to seseng ande wa to bwatisi no mwako yo boigo ande banyara ko babago eta yeko ara tuye nita sengicho ya mangana wa sache inyala ko ba inko ga obwatira nga bayibuli na bana asengicho ko ga ndese mchabo nabona aracha akire ngendo nga parenting
abarimu babwata abana onda batano egere baba ikange kwa asijise cyabo egere ke mwana ga gotereriane onyoranga mu yakubekwa asinge ya parenting kono weterayo okora monitoring byo kwayigo egere banyara ko bali bonse bali sko batarareta abana babo liyabine skulu endiya yoreta abana egere tujako batobo basomya ande banyara ko babakonyora gisemi chose gicenseye n'ekigo ngoyigo nakiroje yakora kosomya skulu yes na this year ndugate target yokoira abana bonse be university God willing. For the first time we are hoping ndutware April abana batahetani batano kamuranja waiguru tusabirani asimo kugenda tusabirani ande musabire school weye utwaro wo egere masomo na yaragenda Amatko makaitire magegayo muraiwese Dr. William Samuel Ruto ko batereni emirimo aba waziri ya serikali ya Kenya kwanza namana nigo ebyombe ao ebyo bitari ebya serikali byabeire bikumuboria ko eneke unatali ko bairania aba waziri abo ase obokoreri nigo boigo ebyombe byabeire bikugania aba waziri abo korerwa obutkibemekeima nekyombe keria kyobutuki kya EACC ase keria buna abange babonigo kerokene babwateranire namangana yobokurumi chinga kibarenge ase obokoreri amange nigo twariganire na Vincent Onyancha. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President. Magega yomuraiwense William Samuel Ruto gotugutarara abawaziri ba yabonsi nigibyo mbitali bya serikali bayigobi kurwanira abantu b'abanyabantu bigendrete wesoke na nakunyara ko mucyo serikali ya Kenya kwanza kulengana ebyombe bigokwa na seri tukoli rero nigo byaterubuna serikali ya Kenya kwanza nigo yeriticinga kinyinge asamangana lengete siasa na bayigombanya kumurekera amangana alengetobo kurumi anemona chiwizara aho hagati yabo egwizare liyobolemi kubatekana n'abalimi koye wa moyo have been aggrieved by the gross misconduct of the majority of the former cabinet secretaries. In addition, there has been no political accountability for various corruption cases exposed under the Kenya Kwanza regime, such as the fake fertilizer scam, the mosquito net scam, the edible oils corruption scandal. This has shown that the government has failed to be accountable to citizens. Nigo chinga kicho baganira abawaziri ba kwesikoti babasekweranigwa asemeremende yonsin nakoganibwa igobo tukoime konyara gokoro igoro yeni beri babwate nebinto byonse babwate magega yogoso habisi goikabono. Ethics and Anti-Corruption Commission, that is EACC, commences lifestyle audits and investigations targeting the recently sacked cabinet secretaries and other public officers that citizens have profiled for displaying obscene opulence that do not align with their declared sources of income. Serikali boigoni go yamuchigwe asobotumekibwe chingurwe tania kerongo kurwasabanya nyimbo chingagicho korobekana kurwa sensemeli agency inganya erete gati yabasaye konyara gosiria ogma bwabo na abande konyara gotigoro chinkoma ekerekiri abande babete bakube kubyara. Demand that the National Security Council chaired by Mr. Ruto to take full political responsibility for commissioning the atrocities committed against protesters. Nonyena boni gebyomba ibo igobanya rekogania abawaziri bobolendi Adeni Duale nabo igono muwaziri bobolendi wemekithire kindiki kunyara ko imukirege tambukira ko bwatekana n'abantu kotegoro chinkoma abande koraswa n'abande konyara kobekwa byara. And also demanding political accountability for the former CSs Kidhuri Kidiki and the CS Adeni Duale for the role they played in the execution of these unlawful directives which led to
gross human rights violations against the protesters. Ebyombe boigoni go bachika bawaziri barenga obisima gajogo tuguterusi kono murai wense ura msamo Ruto abane kibuna nkonyara bari gotukwa so imene kyombe kiryo tukobo kurumi EACC igoro jobo korri bwabo chinga kibarenge emirimo. These individuals must be held accountable for their time in public office to ensure that public funds were not mismanaged or siphoned through corrupt practices. Ekyo getigalete bona amaisonse ni galigireti umurai wense William Samoei Ruto eliko manyani ngara chigochora ase chuizara ao nabo igo abande mbaganite kumanya asaba waziri ba kwiskom ningogose orerane ase kergo kende gyonsi ase kolenda abanga batebere bunati gaba wazero bonsi bategalisco na Ruto kuburwa gochora abarai nabo igo waziri abangao ayunkyanda ikomine libuna bonsi mbatigwisiko gose. Vincent Onyancha, Ndizi TV. Miyamano umurikeito Vincent Onyancha se orobo tiururu ikranu mancho murigirira singan chebiro ayomuna nda manginu chikanyara senchira yobu ikranu ekero chirarage chinsa isato gati aborobo tura Josephat Mese ase umonene bwaba waziri Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi abaga koenekia ugochaki wa kumuruberio bene abuobo umuruberio ase chiskuru chiechigasi cyamaboko gose TVET imensi ya Kenya muruberio bagochaki wa Asensemo ya Gigiri meye county ya Nairobi ayono chikanyora subu ikranu chikoraga chinsa isato gendra kubwati miruberio ya Ndizi TV Asensemo ya Facebook otunyarwetra Ndizi TV News Digital Asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wega website ito na bokonya somwetra www.ndizitv.net eryo togendere gusanga asubwamo eritriane Everlyne Osero uriya twabwatra na Asensemo imenyerero ngakoro kwa Lydia Mose na wega Osara mumanye nero ne kyachipicha nero gichawe kera century abene twaruburire rubuya semiruberio ekobwatya.